Niisiis, täna ma tahan teile rääkida natukene enda looduspiltidest ja ma ei tahtnud seda videot siin kodus teha, seega ma tulin siia suurte metsade vahele. Panin siin selja taga endal lõkke püsti ja arvan, et siin looduskeskel on nagu selline sobivam keskkond loodusjuttude rääkimiseks. Mõtlesin proovida teha sellist täiesti uut asja, ehk siis hakata tegema sellist videode sarja, kus ma iga kord valin välja mõned oma pildid, mis on siis aastate jooksul mulle kuidagi eriliselt meelde jäänud või minu enda jaoks kuidagi sellised tähendusrikkamad. Ja räägin teile siis, kuidas need pildid on sündinud, kuidas ma need tegin, kus ma need pildistasin, mida ma nende piltide tegemise ajal ise tundsin ja nii edasi. Ja ühesõnaga räägin nende saamislugudest. Ja ma ei ole veel enda jaoks valmis mõelnud, kui tihti ma neid videosid tegema hakkan, kas siis 1 kord kuus või 2 korda kuus või kord 2 kuu jooksul või mis iganes. Ja tegelikult mul oleks juba hea meel, kui teie, kes te pärast seda vaatate, annaksite ka tagasisidet, et kuidas see teile meeldis, kas see teile meeldis ja kas te sooviksite ka edaspidi selliseid pildilugusid kuulata või eelistaksite midagi muud vaadata. Eks ma teen kindlasti muid asju ka, aga mõtlesin, et teeks ka selliseid pildilugusid. Niisiis, tänaseks mul on välja valitud 4 fotot. Esimene neist on tehtud sel aastal juunikuus. Tartumaa metsade vahel on pilt hundist. Ta ei ole võib-olla selline vau-pilt päris. See hunt on seal üsna selline minimalistlik, pigem selline siluett ja rohkem on selles pildis nagu keskkonda. Aga miks see minu enda jaoks sellise erilise tähendusega on seetõttu, et esiteks hunti on üleüldse vabas looduses niiviisi väga selline erakordne näha, rääkimata siis veel pildi saamisest. Ja minul oli see juba teine kord hundiga kohtuda. Ja see pilt sündis niiviisi, et tegelikult ma sel hommikul ei läinud üldse plaaniga metsa loomi pildistada, vaid mõtlesin minna drooniga lendama. Ja siis seal oli selline kitsas väike kruusatee metsa vahel, suurte metsamassiivide vahel. Ja lendasin siis parasjagu drooniga metsa kohal ja tegin sellised ülevalt alla sellised metsapilte drooniga. Ja siis ma ühel hetkel täitsa juhuslikult vaatasin niimoodi korraks kõrvale. Nägin, et eemal kaugel tee ääres oli mingi loom. Aga kuna ta oli nii kaugel, siis ma ei saanud täpselt aru, kes see on. Ja mul käis peast läbi 3 mõtet, et kas karu, ilves või hunt. Ja kuigi ma olin küll ainult drooniga plaaninud pildistama tulla, siis mul oli igaks juhuks ikkagi autos ülejäänud fotovarustus olemas ja kaamera koos teleobjektiiviga oli kohe istme kõrval olemas. Ja võtsin siis kaamera ja läbi objektiivi vaadates sain kohe aru, et aha, see on hunt. Ja siis ma üritasin ruttu selle drooni ülevalt alla tuua kuidagi. Tõin drooni maa peale ja siis hakkasin hundile keskenduma. Kusjuures tundus, et see hunt ise mind üldse ei näinudki. Täitsa oma ette selle asjatas tees ärvas püüdis hiiri. Et see nägi välja samasugune, nagu näiteks kui keegi teist on näinud, kuidas rebased põllu peal hiire püüavad. Et kui nad on hiire üles leidnud, siis ühel hetkel lihtsalt hops, hüppavad peale. Ja see hunt tegi täpselt samamoodi. Väga lahe oli jälgida, kuidas ta niimoodi seal isekeskis siis askeldas. Ja mõtlesin, et kuidas talle ligemale saada, et kas hakata vaikselt lähemale hiilima mööda tee äärt või sõita autoga natukene ligemale. Aga enne kui ma olin jõudnud otsustada, siis vaatasin, et hunt tuleb ise minu poole. Ja tundus, et ta ei olnud mind ikka veel märganud, vaid ta lihtsalt tuligi minu suunas, mulle see ligemale. Ja kui ta oli siis esialgsest vahemaast jõudnud, ütleme, kuskile poole peale, mulle umbes poole ligemale tulnud, siis jäi ta seisma. Täpselt seal niimoodi tagapool oli selline lagedam ala, kus siis hommikune päikese valgus paistis ilusti peale. Eespool oli varjuline ala ja siis ta jäi täpselt sinna valguse varju piirile niimoodi seisma. Vaatas mulle korraks otsa, sai aru, et mingi auto seal seisab, et ju see siis on midagi kahtlast. Siis vaatas metsa poole korraks niimoodi, mõtles natukene ja läks ära metsa. Ja see pilt ongi tehtud sel hetkel, kui ta just hakkab metsa minema.
nii et selline lugu siis hundiga. Ja selle pildi nimeks ma panin Punamütsikese hommik, sest et kui ma hakkasin mõtlema sellele teada-tuntud muinasjutule, siis mulle tundus just, et see Punamütsikese kohtumine hundiga võis just enam-vähem selline välja näha. Järgmine pilt, millest ma tahan rääkida, on siis tehtud 2017 aasta kevadel, märtsi lõpus, vara kevadel, on pilt tedremängust. Tegelikult kevadele sellel pildil viitavad ainult tedred, sest et tedremäng teadupärast toimub ainult kevadeti. Aga pilt ise tegelikult on väga sellise talvise meeleoluga, mis on iseenesest üsna selline erakordne nähtus, sest et Eestis tedremängu talvisel ajal pildistada on üsna keeruline. Sest et tavaliselt on niimoodi, et siis kui lumi on maas, ei ole tedremäng veel alanud ja kui tedremäng on juba alanud, on lumi ära sulanud. Aga siis seekord trehvas niimoodi hästi, et lumi oli küll juba tegelikult ära sulanud, metsaal küll siin-seal olid mingid laike, aga lageda peal rabamaastikul oli kõik juba puhas. Aga siis läks jälle seal üks päev natukene külmemaks ja lubas sadu ja ilmaennustus lubas, et hakkab lund sadama. Ja siis mul oli kohe kindel plaan, et nii, nüüd ma lähen rabasse. Mul oli suur soov saada selliseid talvise meeleoluga tedremängu pilte ja mõtlesin, et lähen rabasse. Ja kui ma siis öösel sõitsin raba poole, siis veel lund ei sadanud. Aga kui ma juba siis läbi soo omal siis tedrevarje poole kõndisin, siis nägin, kuidas juba hakkasid vaikselt niimoodi sellised üksikud pisikesed lumehelbed langema. Ise olin juba rõõmus, et et nüüd tuleb, et nüüd hommikul on lumi maas, et saan selliseid ilusaid talviseid pilte. Ja jõudsin varjesse, jõudsin sinna juba öösel, hommikuni oli veel 2-3 tundi aega ja siis jäin magama. Ja kui ma siis hommikul üles märkasin selle peale üles, et tedred olid kohale tulnud, hakkasid kudutama selle ümber minu telgi. Ja kui ma siis telgist välja vaatasin, siis see oli täiesti uskumatu, see oli jube ilus, kogu see rabamaastik oli valge koheva lumega kaetud, nagu oleks täiesti siuke ilus südatalv olnud. Ja kusjuures lindudele tundus ka see nii meeldivad, kõik kuked seal jooksid edasi-tagasi ringi, kaklesid seal lund, lendas 2 lehte, et kõike seda oli väga lahe jälgida. Ja hiljem, kui ma veel tedrevarjest välja tulin, siis vaatasin, kuidas terve telgi ümbrus oli paksult kõik igasugused siuksed jäljeradu täis, jube lahe. Ja siis käis selline seal kukepuks ja selline tõsine lumesõda. Ja selle pildi nimeks ma paningi lumesõda. Sest et see näitab hästi, kuidas siin linnud omavahel kaklevad, lund lendab 2 lehte. Et selline mõnus korralik lumesõda. Kolmas pilt on tehtud mul siis sügisel, 2016 aasta sügisel Matsalus. Siis kui oli käimas parasjagu põtradel pulmaaeg. Ja pildil on siis 2 põtra, on põdralehm ja selline nooremapoolne pull. Ja see pilt siis sündis niimoodi, et tavaliselt kui ma Matsalu lähen, ma olen alati seal mitu päeva, sest et Tartust Läänemaale sõita on ikkagi selline 2,5-3 tundi või isegi üle 3 tunni sellist autosõitu, et ma nagu nii pikka maad üldjuhul 1 päevaks ette ei võta, et siis ma tavaliselt lähen pikemaks aegas, et kas siuke 5-6 päeva või isegi nädal. Ja seekord olin ka seal juba 4 päeva olnud. Ma olin käinud igal hommikul ja õhtul niimoodi mööda luhta mitu kilomeetrit maha kõndinud. Põtru ma näinud ei olnud. Ühe korra vist nägin kuskil eemalt niimoodi kaugemalt. Aga sealt ma mingit sellist head pilti ei saanud. Ja ühesõnaga pilte meil eriti ei olnud tollest korrast veel. Ja oligi juba 4. päeva hommik. Ma olin hommiku otsa mööda luhta ringi jalutanud, otsinud loomi. Ma ei olnud kedagi kuskil näinud. Päike hakkas juba kõrgele minema. Ja mõtlesin, et lähen siis tasakesi juba auto poole tagasi, et tundub, et see hommik ka midagi ei näe, et juhul kui tuleb siin tagasi teil midagi ette, et siis saan ja järsku ühel hetkel kuulen, et Võsas jõe ääres käib selline ragistamine. Siis ma teadsin kohe, et see on põder. Jäin siis sinna istuma, rohu sisse, kõik hein oli veel hommikusest kastest selline märg, istusin seal märja heina sees, kaamera oli valmis pandud, jäin ootama, ise mõtlesin, et kas ta nüüd tuleb välja või ei tule, et lootsin muidugi, et tuleb. Ja juba mõne hetke pärast ma nägingi, kuidas siis Võsa tagant tuli välja selline põdralehm. Siis vaatas mind natukene, läks tagasi peitu ja siis tuli uuesti teiselt poolt Võsa niimoodi välja. Vaatas mind uuesti,
mina vaikselt istusin seal niimoodi kaameraga, tegin pilti ja tundus, et ma püüdsin olla võimalikult vaikselt ja liikumatult. Ja tundus, et loom ei lasknud ennast minust häirida ja tuli jalutas mulle täpselt niimoodi ette. Ja ma sain jälgida põtra ilusti üks 10-15 meetri pealt umbes ja niimoodi kuskil vähemalt 10 minutit kindlasti. Ja see oli selles mõttes nagu hästi lahe mõnus elamus ja kogemus, et sa said jälgida loomi ligidalt, metsikuid loomi vabas looduses, nende loomulikus keskkonnas ja vaadata jälgida nende sellist loomulikku käitumist, just kui mind ei olekski seal olnud, mis oli jällegi selline kuidagi erakordne, sest et tavaliselt kui loom sind näeb, siis üldjuhul ta inimese peale jookseb minema. Aga see põder jooksnud ja hakkas seal rahulikult seal rohtu sööma, jalutas edasi-tagasi, tundis ennast täitsa vabalt, mõnusalt. Ja ühel hetkel vaatan, et tagantpoolt tuleb ka põdra pull välja ja tuli muudkui ligemale, tuli lehma juurde. Ja siis ma jälgisin, kuidas siis hakkas peale nende selline omavaheline suhtlus. Lehm seal sõi nagu heina, just kui pullist väga palju välja ei teinud, aga aeg-ajalt ikkagi natukene vaatas seda pulli ja vaatas, et mis ta teeb, kus ta on. Vahepeal mõlemad vaatasid minule otsa, nii igaks juhuks just nagu kontrolli mõttes, et mis sa teed, istud, okei, istu. Ja siis mul õnnestus jälgida, kuidas nad omavahel seal niimoodi toimetavad. Pull muidugi üritas paarituda, üritas löögile saada lehmaga. Lehm küll selle hommikul ligi endale väga ei lasknud, aga ikkagi ma sain 10 või isegi võib-olla rohkem minutit seal rahulikult neid jälgida, kuidas nad toimetasid. Ja ma sain sellel hommikul ikka siukse päris suure seeria korralikke ilusaid põdrapilte, nii et ma olin pärast ikka väga rõõmus. Ja siis pull läks veel sinna lehma juurde, teda niimoodi nuusutama. Et hiljem olid nad seal kahekesi koos niimoodi selle põõsapuhmastiku varjus. Hommikune päike veel paistis peale ja sellel hetkel ongi siis see pilt ka tehtud. Nii et teinekord ikkagi tasub mitu päeva käia ja oodata ja kannatada ja ühesõnaga olla selline järjepidev. Sest et tihtipeale siis lõpuks ikkagi läheb õnneks. Nii et ma sain tollel aastal ikkagi väga palju häid põdrapilte. Ja viimane pilt, millest ma siis rääkida soovin, on siis tehtud jällegi sel aastal kevadel, mai lõpus, Emajõe suursoos. See on selline droonipilt. See oli selline aeg, kus siis hakkasid tulema juba sellised esimesed udused hommikud ja mul oli kindel plaan, et minna siis Emajõe suursoosse drooniga sellist udust soomaastikku pildistama. Ja kui ma siis öösel vastu hommikut sõitsin veel raba poole, siis ma ise mõtlesin, et ei tea, et kas siis tuleb udu või ei tule. Ma kartsin, et võib-olla ei tule üldse udu, sest ma olin ka üks nädal aega varem käinud, siis ma ei saanud udu ja ei tulnud nii põnevaid pilte. Ja teine hirm oli, et äkki on udu liiga tihe. Et udu on nii tihe, et ma lihtsalt midagi ei paista välja ja see pilt jääb jälle selline igav. Et ei teki nagu sellised detaile seal udu seest. Kui ma siis lõpuks kohale jõudsin, ma vaatasin, igal pool kõik oli ilus, mõnus udu. Selline vara hommikune, natukene karge hommik oli, päike tõusis. Ja kui ma siis drooni lasin maast lendu ja siis vaatasin puldist ekraani pealt seda pilti, mis minu ees avanes ülevalt kõrgelt vaadatuna, siis ma vaatasin küll, et vau, see oli nii ilus. Taga horisondi peal paistis Peipsi järv, sealt tagant siis tõusis hommikune päike ja siis sealt soost voolas läbi selline hästi sellise ümbrikse ilmega selline käänuline jõgi. Kahel pool oli selline soine ala, mis siis vaheldus selliste metsatukkadega ja rabasaartega. Kõik oli kaetud uduga ja hakkas kujunema välja selline ilus valgusmäng. See oli tõesti jube ilus. Ja teinekord sellistel hommikutel on isegi nagu raske pildistada, sest et igal pool on kõik nii ilus, et on raske otsustada, kust nüüd võtta, kust nüüd saaks selle kõige parema kaadri. No võt, ja siis ma olin seal niimoodi pildistanud ühelt poolt ja teiselt poolt ja enda jaoks nagu kõik sellised huvitavad vaated olin ära pildistanud. Mõtlesin, et mida siis veel pildistada. Ja hakkasin otsima selliseid detaile, selliseid mustreid maastikult. Ja siis nägin jõe ääres, seal oli selline sookaskedest moodustunud selline gaasik. Väiksed sellised kidungad sookased olid, mis olid just värskelt lehte puhkenud. Ja see oli siis niimoodi udu sees.
ja päike paistis sinna peale, tekkis selline kuldne maastik, kus siis joonistusid välja need päiksekiired, kõik ja selline ilus selline struktuur, selline muster. See tundus minu jaoks hästi ilus. Ja niimoodi ma selle pildi ka tegingi. Ja ma arvan, et sellest hommikust see pilt on üks selliseid lemmikumaid, mis ma sealt sain. Kusjuures saatsin selle pildi ka tänavu aasta Canoni kevadfotokonkursile, kus sai auhinnalise 3. koha, nii et selle üle mul on endal nagu eriti selline hea meel. Ja pildi pealkirjaks panin roheline energia, sellepärast, et mulle nagu kuidagi tundus, et just see kuldne päikese valgus, päike teadu poolest annab ju energiat. Selline värske kevadine rohelus, just värskelt õid lehte puhkenud kased, mis siis sümboliseerisid just sellist rohelust ja need nagu omavahel kuidagi mulle tundus, et sobisid hästi kokku. No vot, sellised need lood olid seekord. Ma loodan, et teile meeldis. Nüüd ma arvan, et panen siin natukene veel puid peale ja hakkan siin varsti liha grillima, mis mul kaasa on võetud. Ja veedan siin natukene metsade vahel looduse keskel mõnusalt aega, nii et eks teiega näeme varsti jälle. Kusjuures varsti on käes sügis. Praegu on juba augusti keskpaik, nii et enam ei ole sügiseni palju aega. Põdrapulm on varsti jälle algamas. Ma siin paar päeva tagasi just tegingi Keskkonnaametile taotluse ja sain eile hommikul kätte siis liikumisloa Matsallu. Nii et kuskil kuu või pooleteise pärast loodetavasti siis õnnestub mul jälle minna Matsallu põtru pildistama ja kindlasti ma näitan ka teile, kuidas ma siis see aasta läheb. Eelmine aasta läks väga hästi, loodetavasti läheb see aasta ka, aga eks näis. Kindlasti tahan teile veel siin vahepeal enne näidata ühte sellist rabahommikut, teha sellest video. Nii et ma arvan, et üht-teist on veel tulemas, nii et püsige lainel. Aga olgu, tšau praegu!